a des explorateurs dans la jungle. Mais qu'est-ce que c'est ce bruit bizarre? Ça doit être une grosse créature monstrueuse avec des dents énormes. Des dents énormes! Oh, Mélo! Qu'est-ce que tu fais? J'explore. Suivez-moi. Oh! C'est le commandant Coton-Tige. Rendez-moi immédiatement cette banane! Mais où suis-je? Ah, je suis content de vous voir, jeunes explorateurs. Voyez-vous, je suis sur la piste d'un précieux trésor. Le seul, l'unique et le légendaire fouet en or des montagnes. Après avoir gravi des monts infranchissables, traversé les rivières les plus profondes, je suis à ça de trouver le fameux fouet en or. Il est tout près, je le sens. Mais hélas, je ne peux pas aller plus loin.